Y este es el video de hoy. Espero que les guste, comenten, denle like y suscríbanse a mi canal. Yo soy RapCBT, un gusto. Oye, naturalmente entre el ritual, levitando entre lo que es sobrenatural. Quiero pues decirles, sabe bien, me he conectado libremente aquí a 100, aquí en San New Jersey, levitándome. Naturalmente pues amándome, que tú quieres que te diga la verdad pensé. Voy a fusionarme con esta vida pues los árboles serán parte de mí. La lluvia de estrellas que vienen así será pues mi vida y así mismo aprendí con un ave entrar y así mismo pues salir, encontrar el nido, sacudir el latido, encontrar pues lo que digo y así mismo serte pues sincero. Oye, he venido suave lento conectando mi trasero a este rap hip hop que ha movido pues cimientos. Oye, esto es RapCBT, sobrenaturalmente Sound Blaster. Wow.